Munkundire nsubire ndabahe mwiriwe mwese canke mwaramutse bivanye naho mudukurikirana muherereye. Mudukurikirana muherereye ku mugabane w'Abanyamerika, bari hirya no hino ku mugabane w'Abanyaburaya, umugabane wa Aziya, abari mu mugabane wa Afurika mu bihugu nka Kenya, Uganda, Afrique du Sud, Zambia, Mozambique, Malawi, Tanzania, muri ngaha mu gihugu cacu Burundi, intara, amakomine, imitumba, ubucimbiri, imisozi bigiye bitandukanye, bivanye naho buri umwe wese adukurikirana aherereye. Mwese ndabahaye kaze. Fyonda subscribe niba ukoresha ururimi rw'icongereza canke niba ukoresha ururimi rw'igifaransa ufyonde sabone, hama uracuja ngaha iburyo urafyonda no kwa kantu kameze nk'agakengeri. Amakuru, ibiganiro dutohoza umwanya ku mwanya bizoja bigushikira aho uzoba uherereye hose kw'isi. Amakuru rero ariko aravugwa ni amasengesho yatanguye i Gitega muri paruwasi ya Magarama, aho umugambwe uri ku butegetsi wa CNDD FDD biboneka ko watanguye gukusanya wahuje abategetsi batandukanye muri uyu mugambwe. Rero bakaba bitavye inkuka y'imisa yasomwe na Musenyeri Nahimana Bonaventure i Gitega muri paruwasi ya Magarama. Si we wenyine yagize ico avuga kuko na Pasiteri Denise Bucumi Nkurunziza nawe yagize ati ndashimiye indongozi z'umugambwe CNDD FDD ko bantumiye ngo dusangire ivyera vy'Imana dusanga mu gitabo ca mbere Petero gatanu kuva umutwe ni 5 umurongo kuva kuri wa mbere gushika ku wa 11, avuga ati umuti w'ibanga nukunuma wirambire. Denise Bucumi Nkurunziza mu vyo rero ngo yoba yavuze ngo harimwo kwigisha abantu ko bagomba kunuma bagahora, ngo kuko ibiriko birabandanya bibera ngaha mu gihugu cacu c'Uburundi biboneka ko ari akamaramaza, uvuze baramunyonga baramuhitana. Ngo akarorero naho atakavuze, akarorero ka hafi twaba hano umushikiranganji Gabi Bugaga yarajejwe kumenyesha amakuru n'ibimenyesha amakuru ngaha mu gihugu c'Uburundi, yarajejwe communication, yarariwe n'umugambwe uri ku butegetsi CNDD FDD. Ubu amaziko yiwe azoba kuri uyu wa kabiri muri iyi ndwi iza, bizoba ari kw'igenekerezo rya 28 Ndamukiza umwaka w'2026. Ibintu bibandanya gukomerana Uburundi nkuko biriko biragenda bishikirizwa amakuru rero tubandanya kugenda turonka, kandi hariko haribazwa ibintu vyinshi ivyabereye muri ayo masengesho ya CNDD FDD. Muzi ko ahora atangura ari ku munsi wa kane nkuko bisanzwe muri uyu mugambwe wa CNDD FDD. Nibi ngorane zibandanya gukomerana abantu ngaha mu gihugu c'Uburundi nkuko biriko biragenda bishikirizwa. Amakuru dufise mangaya, amakuru ariko aratugerako muri kano kanya, reka tubabwire nyene twari dukomoje kuri iyi nkuru ya Gabi Bugaga ko azoshinguranwa iteka mw'itongo ry'abapfuye ngaho ku Mpanda. Jerome Niyonzima yaratanze itangazo rimubika. Umuhisi azoshingurwa mw'itongo ry'abapfuye ku Mpanda. Imisa yo kumusezerako izobera muri Katedrale Regina Mundi Bujumbura. Gukaraba ni kuri Messe des Officiers i Bujumbura. Amasoko yacu yose yemeza ko umushikiranganji Gabi Bugaga yagandaguwe. Inzego z'iperereza ziravugwa be n'aboba baramugandaguye canke bamucungera. Umukuru w'igihugu mu bo barakoze ibara.
mu boba barakoze iryo bara ryo kugandagura Gaby Bugaga nabo baravugwa harimwo abacungera nyine umukuru w'igihugu. Leta ya Varisito Ndayishimiye nta matohoza ikeneye kumenya ku bicagiteye urupfu rwa Gaby Bugaga. Umushikiranganji wa kominikasiyo nta na autopsy yakozwe ku kiziga ngo bapfume babeshuza amakuru avuga ko Gaby Bugaga yoba yararashwe amaja ku gutwi canke ko hari ikintu yakubiswe mu ruhanga ahegereza umusaya. Leta ntikeneye gusigura ingene umushikiranganji yari mu kivoga ca Rubirizi mu masaha y'ijoro atawujejwe umutekano wiwe bari kumwe. Ntikeneye gusigura uko yinjiye mu itongo ry'ibigazi. Ntishaka gusigura canke kumenya ingene umushoferi agira isanganya ry'imodoka ariko bakamusanga aryamye mu ntebe y'imbere, ukuguru kumwe kwasohotse hanze guciye mw'idirisha ry'umuryango wa shoferi. Leta ntikeneye kumenya ingene urufunguzo rw'imodoka rwari mw'isakoshi, ingene airbag itasohotse, ingene imodoka iboneka ko yoba yarahonzwe n'ibindi vyinshi. Nimba umushikiranganji yoba ashobora kwicwa gutya ntihagire na kimwe gikurikira, mbega ubuzima bw'umunyagihugu mutoyi, umunyagihugu ntaho nikora asanzwe bibereye ngaho z'amabayi mu buraruko, canke se aherereye mu Nyeshenza, canke se ari ku Munyempundu ngaho muri komine ya Mugina, canke se ari ngaho mu Rugombo, canke se ari i Makamba, canke ari mu Cankuzo, canke ari i Nyabihanga, ari mu Gisuru, ari muri Rugazi, ari i Muramvya, ari n'ahandi hagiye hatandukanye, ari mu Rutovu iyo muri za Bururi. None niba uyu munyagihugu uyu mushikiranganji yoba yaragandaguwe ntihagire amatohoza CNDD FDD ikora, bizogenda gute ngo bihere? Ni gute umunyagihugu mutoyi we atari ugusyonyora bagaheza ntihagire uwumukurikirana? Ingorane zikomeye cane biriko biragenda biba ngaha mu gihugu c'Uburundi, aho biboneka ko ubutegetsi bwa Gitega buriko burahohotera abene igihugu, nyamara ntihagire ico bifuza gukorako amatohoza. Ibintu birabandanya guhindura isura. Haravugwa kandi ko Uburundi bwoba bwateguraga canke mu Burundi hoba hategurwaga gutembagazwa k'ubutegetsi nk'uko amakuru ariko aragenda abishikiriza. Biravugwa ko Ndayishimiye ngo yoba yatahuye ukungene abo bagabo bipfuzaga kumutembagaza ku butegetsi. Ndayishimiye gutahura ivyo nyene ngo yoba yaciye ahindura inzego nk'uko amakuru ariko arabivuga. Ibiriko biragenda bitangazwa nuko Ndayishimiye ngo yagenye intwazangabo nshasha nyene nk'uko twabibahaye no mu makuru yacu yatambutse. Izo ntwazangabo mu mabanga yo kurongora ububiko bw'ibigwanisho vy'igisoda c'Uburundi. Aha tutiriwe turaca hirya no hino iki ni ikimenyetso ko yatahuye ko yinjiranwe kuva aho ikambi ya baze ku Musaga ituriwe igasha igatokombera.
Biravugwa ko kandi Ndayishimiye yagenye Colonel Thierry Kabura ngo arongore ububiko bw'ibigwanisho vy'igisoda c'u Burundi mu gihe abarundi bagize iminsi badatahura imvugo zitangaje hagati y'umukuru w'igihugu n'umuvugizi w'igisirikare General Gaspard Baratuza. Yatangaje ko ibiturika biriko biraturagurika ko ari isanganya ry'umuyagankuba, n'ubu kandi akaba yaraye asubiye kuvyemeza. Nyamara umukuru w'igihugu we akabihakana ati oya, ivyo uvuga sivyo, muri irya kambi ya Kabaze umuyagankuba ubayo. Ivyo rero birerekana ko atari vyo ivyo uriko urashikiriza, ngo ko ibigwanisho ndabizi neza mwarabituriye. Nico Ndayishimiye hajya yashatse kwereka abanyagihugu ko ibigwanisho vyaturiwe atari isanganya vyagize. Bikavugwa ko kandi hoba hari n'undi mugambi woba winyegeje inyuma uko igihugu c'u Burundi kiriko kirahabwa intwaro n'igihugu c'u Bubirigi, bagaturira ivyo bigwanisho bishaje kugira ngo baronke ibindi bigwanisho bishasha vy'ubuhinga bwa none bazohabwa n'igihugu c'u Bubirigi. Ububirigi ngo nibwo buriko burafasha Uburundi kuko ngo bariko barategura umugambi wo kuzotera igihugu kibanyi c'u Rwanda mu buraruko. Ibihugu vya SADC birimwo Tanzania, harimwo na Afrika y'Epfo, Congo Kinshasa, Uburundi ngo bariko baregeranya ibigwanisho, tutibagiwe n'Ububirigi ngo kugira ngo bazoje guhangana n'igihugu kibanyi c'u Rwanda, bivanye n'uko SADC yasebeye muri Congo ibigwanisho vyabo, u Rwanda rukabipakiza rukabibasubiza bikaja muri Tanzania. Amakuru yacu tubaye turayahagarikiye ngaha. Wafyonda subscribe niba ukoresha ururimi rw'icongereza canke niba ukoresha ururimi rw'igifaransa urafyonda sabone, hama uracuja ngaha iburyo urafyonda no kwa kantu kameze k'agakengeri. Amakuru, ibiganiro dutohoza umwanya ku mwanya bizoja bigushikira aho uzoba uherereye hose kw'isi. Mwe mwahejeje gufyonda subscribe kandi tukaba tubakengurukira cane, muri abo kubahwa. Amakuru yacu nakagaruka, nagahwane, ndabikebanuye, naho ubutaha.